Bereng hamu di Korintus. Ditulis ma i hari Jumat. Ndang, maksudhu hari Paskah do, hari hamamate do, hari Paskah do, marningot hari hatutubu. Di Korintus tabereng. Nah, tertulis di, jangankan di Korintus, di film i pe molo taboi, taihut-ihut. Di film i pe nga dipaboa i. Jangankan di na tartulis. I ma ibana tong parjamanta. Ulahon hamu ma mangulahon ulaon na badia marningot tingkingku hari hamamate dohot hari hatutubu. Jadi ndang tanggal dibaen. Jadi ro ma i. Ai i do tong na minaksud nangkaning, molo dibahas kan tanggal piga do mate Tuhan Jesus i, na jelas tanggal 25 Desember. I ma hari hatutubu ni Tuhan Jesus. Lahir berarti. Iya. I pe tanggal 29 ndang. I pe ndang selamana tanggal. Selamana marganti-ganti do. Marganti-ganti do. Marganti-ganti do tong. Alai tetap hari Jumat. Alai tetap hari Jumat. Iya, hari Jumat. Cuman na minaksud antong muse i tarboto ma harina hari Jumat ma mate. Alai partubuna ndang taboto inna ari aha, holan tanggal na ro taboto tanggal 25. Kan i do nuaeng, marganti-ganti do arina. Nah, dison ma tong na dua di hari hatutubuna selalu hot tanggalna, arina marganti-ganti. Kalau hari itu kan, tong tetap do marganti. Yang penting ini tanggal ini yang penting. Olo do. Olo, maksudhu bahasa di hari hamamate ma na habotoan ingkon hari Jumat. Tanggalna ndang tarboto. I do tong tanggal on na pas do di Italia na jolo i. Hape na binoto tanggal do nian menetap. Ari olo berganti. Ini jadi tanggal yang berganti, ari menetap. Sarupa do na. Aha pe sipiga na mandok. Lalu sukun. Ini do parjolo dosa. Talakon nga pogotal. Ini do parjolo dosa sejol. Tolong. Dosa. Parjolo do dosa. Parjolo do jolma ibana. Baru ma jolma. Asa mardosa. Olo. Asa jolo mangallang buah pe. Jolo mangallang buah ni hau i. Biasa mardosa amang bau. Asa torop martinompa. Olo. Baru ma martinompa. Jadi dalan. Molo ndang diallang. Molo ndang diallang si Na jolo adong do. Si Hawa, si Hawa. Si Adam dohot si Hawa. Ai boras ni hau i, ndang mardosa nasida. Jadi ndang diboto nasida na marsaemar. Jadi pardia ma jolo jolma. Sian dosa. Dipasupasu sian dosa. Ini ma parjolo. Ai molo simbolna na binoto antara sibolis ma nuaeng kan? Antara i ma. Sibolis do nuaeng do. Sibolis ma do si aha. Do jolma nuaeng i ma nuaeng. Jolma. Bai ai adong jolma nga adong. Marsaemara ma nasida. Ba immu ma nia. Alai. Marpinompar ma nasida. Jadi sala. Hau na di tonga ni porlak i na. Iya. Sala do tafsir. Memang jelas-jelas do di surat mulai sian awal i. Sian mula ni mulana, dung sae dijalo las disi ma dipasupasu jolma marpinompar. Anggo haroro ni dosa, ndang ala dung dosa, gabe marpinompar jolma i. Gabe margelleng. Malah, waktu imana na mangallang parbue ni hau na tarlarang, aha ma na ro tu jolma? Kutukan. Aha ma kutukan i? Kutukan nama itu tu gabe loja ho mandior sian langon. Ah, durus mudar manuhuk gelleng. Hukuman. Iya, hukuman. I ma kutukan. Kutukan asli. Iya. Jadi ulok gabe manjulur patna ala imana do na mangoto-oto. Iya. I ma iblis i. Ah, i ma kutukan. Jadi isi ditompa jolma i dipasupasu. Dipasupasu. Kan molo ndang dibereng na tarsurat i kan olo do lupa i, bagat pas do lupa. Memang kau punya. Ditompa ma jolma i dipasupasu. Na mangallang boras ni hau i, iboto ma nasida na marsaemara. Dikutuk ma nasida. Dikutuk ma nasida. Diusir ma nasida sian tempat i. Na asing ma marame ta. Mardame memang. Ah, molo. Abi na so adong tong jurusanmuna yang sintua, jadi maralo do hamu no. Ayo maralo, ayo bandit malam do on. Sintua siang, bandit malam apa? Perasaan sintua do ho siang. Bilang aku. Makana sai hupodai ho i doli. Unang gutul-gutul ho i doli.